Buenos días mis amigos, seguidores de Facebook, mi gente, mis clientes, las personas que comparten mis videos. Muchas gracias, muy amables, bendiciones para todos. Estamos hoy por acá en el barrio, ¿cómo se llama ese barrio? Así me parece que es que dijeron. Oasis. Por la 8, porque yo no sé. Bueno, estamos aquí por la 8 con 11. Vamos a hacer el mantenimiento en la lavadora ACET. Nos presenta una falla, pero ya venimos a presentar una falla. La falla que sí se encontramos aquí, un bloqueo, parte de limpieza. Tenemos acá un aislamiento y vamos a proceder a hacerle una limpieza, vamos a hacerle un mantenimiento. Y tenemos la técnica de el lavado, la que es el lavado aquí. Entonces vamos a verlas cómo es que desarma. Bueno, entonces vamos a proceder a seguir desarmando y les cuento más adelantico. Bueno, aquí ya hemos desarmado este equipo. Como lo pueden ver, está totalmente sucio. Esta tuerca nos tiene óxido de aluminio. Vamos a limpiar para poder desarmar, poder sacar este balde. Bueno, le hemos quitado aquí la tuerca. Véanla. Vamos a ver, vamos a retirar nuestro tambor. A ver si lo podemos sacar. Está bastante pegado. Vean mis amigos cómo está bastante sucia. Tiene bastante suciedad. Vean el tambor. Vean cómo está. Bastante sucio está este tambor. Entonces vamos a hacer la limpieza. Vamos a lavar esta tina acá y después la acabamos de desmontar. Bueno, vamos a proceder a hacerle limpieza a la tina. Por favor, técnica de lavado. Bueno, voy a parar tantito aquí el video y ahorita continuamos porque me toca aquí colaborar, ayudarle a la señora a hacerle lavado a la tina. Ya está enjabonado, vamos a lavar, a lavar. Vamos a hacerle limpieza internamente a este cajón. Mire cómo está sucio. Vamos a hacerle la limpieza correspondiente para comenzar a armar nuestro equipo. Vean mis amigos cómo quedó este cajón. Limpiecito, limpiecito, limpiecito. Bien limpiecito. Bien limpio quedó. Estamos aquí acabando el agitador. Ya vamos en proceso de armado. Ya pusimos acá nuestra tina y el balde. Ya terminamos. Vea cómo quedó limpiecitica, como nueva. Vamos al encendido. Perfecto. Encendió. Y aquí vamos a poner a centrifugar. Listo mis amigos, vamos a darle centrifugado.
No centrifugado con fuerza tampoco. Centrifugado muy lento. Es perfecto. Ya el equipo nos quedó funcionando. Perfectas condiciones. Ok. Bueno, mis amigos, cualquier cosa pueden comunicar al 322-859-0669. Mantenimiento de lavadoras, reparación de neveras, enfriadores, cuartos fríos, aires acondicionados y televisores de la última tecnología. Chao, chao, una buena tarde.